Раҫҫей ялӗ федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре агроволонтерсен слёчӗ пулать. Вӑл ҫу уйӑхӗн 27-29-мӗшӗсенче Тӑвай районӗнчи Упа кӗтесси кану базинче иртет. Агроволонтерсен слёчӗ ялти чи лайӑххисем ятпа иртет. Слета 18 ҫул тултарнӑ ялта пурӑнакан ҫамрӑксем хутшӑнаҫҫӗ. Унӑн тӗллевӗ – ял ҫамрӑкӗсен тата агроволонтерствӑна аталантарас енӗпе кӑсӑкланакан мӗн пур ҫынсен вӑй-халне пӗрлештересси. Ачаранпах ялта пурӑннӑ. Атте-анне ҫӗр ӗҫне, ял пурнӑҫне юратма вӗрентнӗ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ хамӑр тӑрӑхрах тӗпленме шутларӑм, сӑмахне пуҫарчӗ Канаш районӗнчен килнӗ Алексей Григорьев. 2017-мӗш ҫулта вӑл фермер хуҫалӑхне йӗркеленӗ. Тепӗр ҫултах вӑл 2 миллион та 250 000 тенкӗ грант илнӗ. Укҫине ӗнтӗ ӗнесем илтӗмӗр, фермине пысӑклатрӑмӑр, ӗне сумалли аппаратне илтӗмӗр, трактор туянтӑмӑр, пресс-подборщик туянтӑмӑр, курӑк ҫулмалли косилка туянтӑмӑр. Фермер хуҫалӑхне малалла аталантарасшӑн, тӗрлӗ патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курасшӑн. Ҫак пӗлӗве шӑпах агрослетра илме палӑртать вӑл. Шатерсенче кунта вӗренӳ модулӗсем иртӗҫ. Кунта министрсем, вице-премьерсем ҫамрӑксене каласа кӑтартӗҫ патшалӑх пулӑшӑвӗсем пирки. Ҫавӑн пекех диалог на равных иртет республика Пуҫлӑхӗпе, вице-премьерсемпе. Пурне те кӗтетпӗр участниксене. Агрослетра чылай мероприяти иртмелле. Ҫав шутрах районти ҫамрӑксен спартакиади те. Ку туслӑх кӑвайчӗ. Каҫхине ҫамрӑксем унта пухӑнса сӑвӑсем калӗҫ, юрӑсем шӑрантарӗҫ. Ҫак туслӑх кӑвайчӗ ҫамрӑксем пӗр-пӗринпе ҫывӑхрах паллашма пултарӗҫ. Кам шӑнса кайнӑ пулсан ӑшӑнӗҫ. Ӗлӗкрех Совет Союзӗнче пионер кӑвайчӗсем пурччӗ. Ку ҫавӑн евӗртерех. Лапамра ӗҫ хӗрӳ пырать. Хатӗрленӳ ӗҫӗсем туллин кунта пурнӑҫланаҫҫӗ. Ҫанталӑк кӑна ӗнтӗ кӑмӑла ан пӑстӑр агрослета пухӑннисене. Тӑвай тӑрӑхӗнчен эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков.